Miqyaer lafkhoer nuisar uqluf laer-euq dawqcawq puq ma de. Heugar nymrcif nar, uicuiv yawbyaf yawtsiv-aer lof caev nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, aqdir aqma nar aqduimaf-euq taiq mirkhanq ngeur dzaeq aqkaq-anr cae nar, 12 siq bala-anr keuvlar nar beu Christmas aryamq laer sawv taq-awr nae lof-aer Christmas yawbui bui mae lawr le. Aerkhawf ni-aq, America mirkhanq-anr, America mirkhanq jir ni aqdir aqma nar khawf ni-aq, 12 siq bala-anr lar nar jir aqyawfmaf jir tov ghae mae. Aerkhawf ni-aq, yawbui bui ma laer pyeuf-eu nar, lawr 25, varti 25 teu dawqpae pae ngae hawr ngae taef-aer aqyawfmaf lof-aer dawqcar car car lof byawq gha nga lawr. Aerkhawf aqjeq maqngar de. Aqjeq aqjox-aer khawf ni-aq, yawqha-euq daefjeq daefkawv yawqha, yawqha-euq arjeuq arca yawqha nae khawf par-ir nga lawr le. Christmas aryamq keuvlar baqda mirnae lawr. Nar teumirnae ngar jir ni Christmas aryamq nae bi tsaqler ni gharduq heugar bi byawq tsiv-aer ngaq maeqshi caev teu lawr. Heulof janr taq ma de. Arjeq lawr myavnuiv teu navnav-aer taqbyawq ler lawq le. Nar heugar sanqbof bofdav laf nya ni gharduq khawf ni-aq janr taq dzeur-eu ma. Urlar lawnmr-aq armyav ghaq urlar nae-euq hawlar-eu laer maqpar siqlar nga lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur khawf ni-aq, sanqbof bofdav laf nya ni gharduq janr taq-eu nga laer-aq, laer maqmawr lar nga. Armyav ghaq la laer lawr. 14 ghaq khawf-ar nga-euq mawrlar nga nyir pov-a. Aqjox janr laer siqnya dzeur ma de. Laqkhaq caer mya de. Heugar nymrcif heugar tiqpov parya ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-eu, ngaq-euq aryamq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ lawr, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer uqdzan taq-euq lafkhoer ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Nymr pov jawr-aq, mawrlar nya ni gharduq lawr siqlar dzeur-eu ngar aqjox janr laer de. 15 ghaq khawvlar nga. Ngaq mae mawrlar dzeur-eu nga. Uqshoe gar tiqgar navnav javlaf-awr ngaq-euq gawr mawrlar nya paq-aer ghae janr taq gar nae lawr ngar jir ni-euq dzaw-eu lafkhoer jawrluf baqda mirnae lof-aer nga de. Nymr pov-aq, heugar jir ni davlar nya nga de. Iqnan nar aqgar cae davlar nya ni gharduq hawq janr nga. Iqnan nar ngar arjeq lawr Facebook teu paqlav dawq nar log in laer kur nga. Gawr urler khoer lawr ngaq-euq application heu zmq nya ni gharduq lawr, ไลฟ์สด-eu application heu zmq nya ni gharduq khoer log out laer janr le irdov-awr nae, maeqnan hawr urler-awr nar yawqjeq navluf lawr, bi irdov dov khaeq-aer khawf ni-aq, aqgar bi irdov dawqtawvluf yurdov jir nae pardawv-anr laer lawr par urler laer, lafnyir paw pandov-aer nae, lafkhoer paw par ghofle khofler-aer gar dur nga nae-euq tov janr naeq nar teu baqda mirnae, nymrcif nmr aqgar davlar nya nga de. Laqkhaq yawdui mar caer mir-a. Lawr heugar tiqkawv lof-aer mawr dzoer nae tiqkawv lof-aer dawq ya ngaeq cawq lar-euq nar ngeur dzaeq, Miqyaer-euq dawq maeqlar-eu laer pawqmaq taq-awr nae lawr heulof-aer ngaeq-eu gharduq janr ma de. Nymrcif nar marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lawr, ngaq paerkhanq jir ni uicuiv yawbyaf-eu tsiv lof ghae ghae jav nga de. Aqjeq mirnae nga nar, uicuiv siq-ir teu lavsav-eu maqlavtsaq nya lawr, gar bi byawq-awr caevlar teu, teudeuq baqda mirnae-euq nar nawmaf jir ni gar caevlar teu jir ni byawq-eu tsiv ghae nga de. Nawmaf ni sanqbof bofdav laf jir ni nymrcif-anr dzaeq maqpar mawrlar nga. Aqjeq jawr khawf ni aqjeq maqngar de. Nawmaf nae bofdav laf nar ngae, ngar jir ni maeqnan haw pov-ir ma de. 30 ghaq dzaeq-aer nyiq ngar lawr. Nymrcif ngaeqlar laer ghae-eu garkawv nar, 36 deuv tiqdeuv-anr khawvlar mae de. Lawr marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv laer teu 36 deuv tiqdeuv-anr khawvlar ma. Nymrcif ngaeq-eu garkawv nar, taq-aer dawq nae ter ngaeq ma lawr. ให้ความช่วยเหลืออย่างไม่มีเงื่อนไข Khoerjeq heujeq laer daeqlaef daeqlaef-aer maqjawr ni, khoerjeq khoer heu laer aer aer maqjawr ni, lawr, nuima keuv lafkhoer aqcawq-anr ya cawba-euq mae laer, garkawv uqdzan taqtaq lafkhoer-anr nae, nymrcif Yeqsur Kali-euq khaqmae-anr nae ngaeq-eu dawq-anr ja shawq ni gharduq Jarlif arcuiv yawmyaq deuv le ngar de. Teu lafkhoer-anr ngaeqlar-eu laer maeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Khoerjeq heujeq laer daeqlaef daeqlaef-aer maqjawr-aer, aqcawq cawba naeqlaf sher laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha ya cawba naeq-euq mae. Teu-aq, Miqyaer-euq mirkhanq tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Mirkhanq zaqdeuq lawnmr-aq, aqyawfmaf aqcawq-anr bae cawba ngae tiqjawr, ngar cawba nya paq nga laq, maqcawba nya paq nga laq, ngar cawba laer ghae teu-aq cawba geur maqgeur-a laq, ngar cawba laer ghae teu-aq ngar nuima paer-eu maqpaer jav laq laer lawr, heulof-aer daeqlaef daeqlaef-aer jawr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq tsawrhaq lawnmr-aq, nawr tiqjeq ngeur kaq-ir maqjav ni, daeqlaef daeqlaef-aer maqjawr ni, aqgeu ghaq shar ju lar, aqgeu ghaq cawba naeq-aq sher laer sharlar-eu yawqghaq navluf-anr ya cawba naeq-eu, mirkhanqzaq daefjeq daefkawv nae Kalizaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu dawrnaq-ir jav-eu garkawv-anr tafler nae nymrcif ngaeqlar-eu 36 deuv tiqdeuv khawvlar mae de. Khoerjeq heujeq laer daeqlaef daeqlaef-aer maqjawr-aer, cawba naeqlaf sher laer aqcawq shar ju lar ngae, aqcawq tanq shar lar ngae, ya cawba naeq-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma de. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 42 lawr. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 42, YouTube paw jir ni ngaq ghaq davlar dzeur nga. Facebook paw nar 47 ghaq nymr pov jawr-aq, siqnya dzeur ma de ngar aqjox-aer janr laer lawr. Ngaq-anr nae ca lawr ngaq ngar maqdzawr keuv-euq baqda mirnae de. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 42, shar-eu tsawrhaq-anr bif-awr, Ngaq mawf par mawf-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq par naeq-awq. ถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่าน ก็จงให้ อย่าเมินหน้าจากผู้อื่น อย่าเมินหน้าจากผู้ที่อยากขอยืมจากท่าน Aqcawq tiqghaq navnav aqyawf ha loq-eu jeq, aqyawf ha shaq-eu baqda mirnae de lawr, mawf-eu jeq maqngeur lawr le. Dzeurlaf ngae-awq, แล้วแต่จะคุย lafkhoer-awq ngaeqdzeur gharduq mir-a. Mawf-eu jeq haer nae loq-eu jeq teu aqjox-aer nga laer tserbeu gharduq-awq ngaeqdzeur gha mir-awr. Nymr pov jawr-aq, loq-eu jeq aqdui ha mae sharlar ngae tiqjawr, aqyawf ha-anr bifnaeq-awq jer. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqkaq dawq hawr nae taq-aer dawq jir ni par tsaqler jav nga lawr. Ngaq mawf par mawf-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq par naeq-awq laer boftaq nga. Nar, taq-aer dawq nar, ngaq naeq par naeq-awq laer taef-aer maqngeur lawr, pardawv lanqtaq-euq jav nga de. จงให้อย่าเมินหน้าจากผู้ที่ขอยืมจากท่าน Nawq-anr bae ngaq lar sharpar lar-eu tsawrhaq-anr bae nawr, aqkaq dawq nar ngaq naeq par naeq-awq laer nga. Aerkhawf aqcawq dawq nar, nawr myavpyawq yawqpaw yawq-aer taq ciqpyawr ghae laer nga de. Aqcawq shar ngaq sharpar lar ngae jawr myavpyawq yawqpaw yawq-aer ciqpyawr nae taq caev laer nga lawr. Aermawf dawqtsuif nar, aqduimaf myavpyawq ciqpyawr naeq-awr nae, aqyawf aqgeujeq loq nga laer yawmuiq-aer narhaq naeq-awr cawba nya maqcawba nya-eu yawmuiq-aer janrnaeq-awq laer ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf mae. Kali-aq deuq-awr, aqdui ha nuima muiq-eu arnavni muiqkeuv le. Nuima muiq-eu teu arnavni muiqkeuv le. Nawr paershuir zanr tawq-eu tsawrhaq deuq-anr hawsher. Aqyawfmaf nuima arnavni muiqkeuv nga. Pyur jav-eu paershuir nymr damq ler-awr, paershuir gar mr-eu tsawrhaq deuq nae lawr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq bae bi cawba-ir ni gharduq. Maqngeur nar khawfni-aq, paershuir tiqdeuq-a nar murcoeq nmrcu khawfni jawr, paershuir tiqdeuq-a nar gar maqjav-aer shaqlar ngae jawr, gar bimr duq-anr bae, gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr povpov-aer gar bimr ni khawf jawr laer, aqyawfmaf teujeq-aer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr cawba-eu laer paqmaq taqtaq nga laer hawmawr nya-eu baqda mirnae, le le-aer aqyawfmaf cawba le-eu mae. Nawr nae ngar aqduimaf aqkaq-anr cae, Kalizaq armur lafkhoer-anr shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bae cawba-eu laer pyur damq armyavni taqdov taq-awr nae jawr le. Naqba tif saqlaq-anr khawfni maqcawba nya-aer pyeuflar taq nga lawr. Covid nargawr narlar-eu baqda mirnae or saqlaq-awr ngamaf sardar damq-eu maqpar anrlar ni pyeuf-ar nga de, aqjox janrpaq nga laer lawr. Nawr ngeur deuq zaqlar jawr-eu yaga ka jeq ngar-aer laer lawr. Sharnoeq-eu shir nawr, saqlaq jir shaq-eu lafkhoer-anr jawr-eu baqda mirnae khawfni-aq, parbi shaqdzaeq laer khawf par ghae nga lawr, tiqdeuq nga nav ma. Aqjeq laer aer khawfni ngeur-iq, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq nar, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq lawr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq, loq-eu tsawrhaq deuq nawq-anr jawrgar lar-awr nae sharlar ngae tiqjawr cawba naeq laf sher laer sharlar ngae tiqjawr cawba naeq-awq. Lawr, teu nar beu aqduimaf-anr bifkhof ma laer maqaer-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf nyiq tiv tiqtiv-anr parler keuv ngae Jarlif heudeuq lafkhoer par aertaq nga siq, nawq-anr bifkhof nya-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr ngaq naeq laf sher, ngaq aer teu nar bifkhof naeqlaf gar aer dawqtsuif pyeuf nga de. Ngaq naeq laf sher laer aerlar gar jir ni tiqghaq deuq nar, jav-eu khawfni-aq maqcawba naeq nga. Ngeur dzaeq lawr, bifkhof naeqlaf-eu maqsiq nya-eu, bifkhof naeqlaf-eu garkanr maqdanr tsawrhaq deuq-anr dzaeq aqjeq aqjox par cawba nya-eu, bifkhof naeqlaf-eu garkanr danr-eu tsawrhaq deuq ngaq lar parlar dzuq deuq-anr khawfni-aq maqcawba naeq nya gar. Jarlif heudeuq lafkhoer nar martaq taq-anr nyiq jeq jav-eu mae, aqdui ha yamr-eu. Jarlif heudeuq lafkhoer nae dardzaq nyiq jeq aqdui ha yamr-eu jeq jav mae. Maqbifkhof laf nya-eu tsawrhaq-anr khawfni-aq nawr ya cawba-awr, ngaq lar parlar-eu bifkhof laf nya-eu tsawrhaq-anr khawfni-aq nawr ya cawba naeq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer-anr aqyawf tiqdeuv-anr nae nyiq jeq-anr nyiq maf-anr marjawv ni ngaeqkeuv taq-eu jeq jav mae. Ngaq uicuiv shar sher laer aer hawr nae, ngar tiqpov ngaq-a sher laer aer teu beugar de nawr. Ngar tiqpov ngaq-a sher aer teu beugar. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-awr, nawr hawr nae ngar nuima laqkhaq tiq caer khoerjeq heujeq laer daeqlaeq daeqlaeq-aer maqjawr-aer taqdawq nar, taq-iq dawq nar, ไม่มีเงื่อนไข laer kur nga. Paqlaq dawq nar beu condition laer kur nga lawr. No condition lawr. Aqduimaf aqyawf cawq bae cawba naeq-eu laer ngaejawr เงื่อนไข maqjav ni ya cawba naeq-eu mae. Maqmr sanqbof siqnya deuq tiqpov bofdav laer sher, haeq gar tseuvtseuvle dav ngar maqmr dawq lawr. Teughaq nae tiqpov bofdav sher lawr. Paqlaq dawq nar condition laer kur nga lawr. No condition lawr. Taq-iq dawq nar เงื่อนไข laer nga. Teu maqjav ni aqcawq-anr ya cawba-eu maqmr dawq aqjeq laer aqjeq laer aer-a laer tiqpov aernaeq-a sher lawr. Heulof nar beu aqdui-aq ngar maeq-eu paqlaq dawq-eu sheunya deuq lawr, maqmr dawq siqnya deuq nar beu maqmr tsawrhaq deuq mae ngaeqnaeq gharduq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, เงื่อนไข aer teu nar beu ngar maqmr dawq maqsiq nya baqda mirnae lawr le. Lawr nar เงื่อนไข nar beu lawr mirkhanq jawr-eu aqkaq deuq-aq siqnya nga. Aqyawfmaf lar-eu dawq hawr nae taq-iq dawq teu dawqpae yawkhav pae-eu baqda mirnae lawr. Nar teumirnae aqyawfmaf gharduq aqgar zaq maqjav. Ngar taq-iq dawq nae zmqzmq-anr ngaeq-eu khawfni aqyawfmaf gharduq ghaq ghovshaw nya nga de. Aerkhawf maqmr mirkhanq jawr aqkaq deuq gharduq nar uicuiv gar manr kaq mirnae, heugar maqmr dawq siqnya-awr nae paqlaq dawq siqnya tsawrhaq deuq-anr bae ya shar nga lawr cawba naeqlaf laer de. Jarlif heudeuq lafkhoer taq-eu nyiq tiv-anr ya cawba naeq mae. Nawr cawba naeq ngae tiqjawr khoerjeq heujeq laer daeqlaeq daeqlaeq maqjawr ni, naqbar tif shar-aer sharlar-eu tsawrhaq deuq-anr, loq-eu jeq sharlar-eu tsawrhaq deuq-anr ya cawba naeq. Loq-eu jeq sharlar aernar beu myaqmyaq tiqpav, yawsheu nar poeq laer khawf maqngeur-a. Aqgeu jeq nga nar, hawqdzar, dm ghaq dm lmr, tiqmirnav nav yuf-eu laq jawr-eu laq, narlar gawrlar ngae jav ghaq javlur laq laer, teu smr jeq oeq jeq gharduq taef mae lawr, loq-eu jeq sharlar-eu laer teu nar, teu taf-aer dzaeqler-eu, muiq tiqpov bi, muiq tiq tiq mq zeur naeqlaf shaer aer lof-aq, loq-eu jeq maqngeur nga khoer-aq, mawf-eu jeq keuvler taq dzeur-eu nga nae ngeur mya laq. Maeqtsoeq yawpoeq poeq-eu ghae tiqkanr zeur naeqlaf shaer laer aer khoer nar, loq-eu jeq maqpar ngeur-eu nga nae lawr, aqgeu jeq pyeuf nga, mawf-eu tiv-anr keuvler nga. Oshawr taef lar, nar nymr povjawr-aq, mawf-eu tiv-anr keuvler ni-awq tiqdeuq navnav jawr nga jer lawr, shar ngaq shar parlar-euq khoerdeuq ni, shar ngaq shar parlar-eu lof-aq, shaq-eu maqngeur beu-aer nae tiqtiv-aer keuv ngaejawr, pyurshuir tiqjeq nav shaqlar jav ngar ngeur taef-a ngeur. Aerkhawf ni-aq, loq-eu diq khoer tiv-anr keuvni nar beu, shar ngaq shar parlar laer maqjawr paq ler. Hawq zeur dzaq maqjav nya laer tiqpov ngaq tiqpov par sher laer beu maqjav paq lawr ler. Ngeur mya laq lawr, hawq zeur dzaq poeq tiqpov bifnaeq sher nar bif, poeq bif nar bif-eu laer maqngeur nar ma. Gar ma sanqbof bofdav dzeur nga de. Aqbawr maer, aqbawr saqlaq maer lawr, aqjeq laer gui maqsiq ngar maqpar siqnya mya. Lawr, teughaq nmr-aq siqnya myanrlar ma lawr de. Tov-aer aer-eu dawqtsuif pyeuf le lawr. Aqcawq hawq shar sharlar ngae maqaer, maeqtsoeq shaq-eu zanq-eu lafkhoer sharlar ngae maqaer, dm ghaq dm lmr maqjav ni shaqshaq zanq-anr can ngae maqaer, aqdui ha aqyawf ha-anr bae yawmuiq-aer ya cawba naeq gar aer-eu mae de. Hoya ir-eu lavsav arpoeq maqjav-aer narluf gawrluf gar yamawr-eu nawr, paershuir zanr tawq-eu jawr-eu tsawr deuq janr arnavni lavcav taq nga-aer hawsher nawr, shaq-eu zanq tsawr deuq-anr bae yawmuiq-aer cawba naeq-aer nga lawr. Heulof-aer hoya bae sheuq sheuq ir-aer smrmuiq smrbaw deuq jav-eu tsawrhaq deuq cawba naeq-a sher laer maqshar khawf ni mawr-eu nar tov cawba naeq-aer nga. Nar khoertaef maqngeur, jawrduq jawrzar maqjav ni shaq-eu tsawrhaq deuq-anr bae cawba-eu aermawf deuq siq nar, murcoeq nmr teudeuq ngar nae miqcoeq miqma teudeuq lawr, heulof-aer tsawrhaq deuq-anr bae cawba naeq, murcoeq nmr nar yawqha nymr maqjav ni-eu shaq-eu jawr nga de. Nar miqcoeq miqma tiqdeuq nar, khaqdzer-aq shir-awr nae khaqdzer-aq dzirdzov par dav-awq par jav nga siq nawr, lafkhoer lof-aer deuq nymr anqdzae jir-eu tiqjeq maqjav ni lof shaqshaq-euq zanq lof-aer gar ya cawba naeq. Jarlif lafkhoer nmr nmr-aq marjawv ni mawrlar mae. Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu dawq jav-eu, shaq-eu zanq tsawrhaq deuq cawba naeq-a sher laer sharlar ngaejawr, nawr tiqjeq khoer-eu jeq heujeq laer aer aer maqjawr ni, daeqlaeq daeqlaeq-aer maqjawr ni ya cawba naeq-eu mae. Shar ngaq shar parlar ngae jir ni de, ngaq naeq-a sher par daeqlaf jer sher laer ngae tiqjawr jir ni, taq-aer sanqbof lafkhoer nar nawr myavpyawq yawqpaw yawq taq zeur pyawr laer nga, nawr yawmuiq-aer hawnaeq-awr nae ya cawba naeq mae laer marjawv ni heugar mawrlar mae de. Nar jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 35. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 35. Ngar hawq maeq ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae nawmaf bidawr laf-eu mae. Ngar daqyan pyeuf ngae nawmaf hanaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 maeqhu maeqnan-anr gui ghae lef nar, tiqnan Yeqsur Kali aqyawf mirkhanq bir ngae tiqnan aermawf nar, Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv-awr nae Miqyaer aqjox paq nga laer lafsawq bif ngae, Miqyaer yarkhaq dar-awr lafsawq bif ngae nan lawr, laer aernaeq mae jer. Aqcaq aqma le bi paf-awr naeq lawr, aqyawf aqma paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae aernaeq mae jer. Aqma paw jawr-eu tsawrhaq deuq-or, heu nawq-anr bae of-eu jeq pyeuf mae de, heujeq mae de nawq-anr of-eu, heujeq mae de nawq-anr of-eu laer lawr. Nar, aqma pyawq-anr jawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nar, zanqler taq-awr nae sanqpaq-anr bae narhaq nga aermawf nar, Miqyaer-anr bae narhaq nga. Haer, ngar teujeq of-a laer, aqjeq baqda mirnae nawr ngaq-anr bae tov-aer daeqbir naeqlaf le, ngar nawq-anr bae aqgeu jeq nawq-eu gar mr gharduq ngar jeq cawba jav la, nawq-eu gar mr gharduq ngar jeq gawfler-eu jav la laer narhaq lar ngae tiqjawr lawr, heugar bae ngaeqkhof taq-eu jav. Ngar ircuf aqjeq laer heugar boftaq-euq lawr. Ngar hawq maeq ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae nawmaf bidawr laf. Ngar yaqnymr maqjav ni shaq ngae, daqyan geuf geuf-aer shaq ngae tiqjawr ngaq-anr yawmuiq-aer hanaeq laf mae. Haeq teu, Kalizaq nae aqcawq-anr yawmuiq-aer cawba-eu jeq. Nawr uqshoe guidzeur yaf-euq gar lekeuv nar, armar paw jawr nae sanqpaq nae guiqlanq bif-eu, sanqpaq nae lafsawq bif ngae tiqjawr, aqyawfmaf zanqler nga, ngar aqjeq janr-aq laer lawr. Aermawf dawqtsuif aqdui ha cawba ngae tiqjawr, aqdui ha cawba ngae tiqjawr, ngar heughaq-anr tiqpov cawba, nyiq pov cawba, smq pov cawba, tiqpov cawba ngae armyav baf cawba-euq, nyiq pov cawba ngae armyav baf cawba-euq, smq pov cawba ngae armyav baf cawba-euq, tser ghaq-anr cawba-euq khoer armyavni cawba jir le laer taqnoeq taq laer nga. Tsawr-eu deuq cawba-euq khoer ngaer byov jir nga. Aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae aqjeq jeq cawba, aqsur sur ghaq-anr cawba laer. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawfmaf nuima shawrjaev ni taq-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer aqyawfmaf tov-aer damq bif-eu jeq cawba-eu jeq jav-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf aqsur-aq noeqtaq nya nar, Miqyaer noeqtaq nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq navnav teu baqda mirnae zaeq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aer-eu, nawr mirtsaq khoertav aqsur-anr cawba le laer taqnoeq taq jeq. Aerkhawf nawq-anr cawba naeqlaf-eu khoerghaq aqsur ghaq nga laer noeqtaq-awq laer lawr. Nawq nae cawba-eu tsawrhaq deuq-aq nawr taqnoeq taq jeq. Aqsur-anr aqgeu jeq cawba-awr armyav jeq cawba le, armyavni cawba le taqnoeq taq, cawba naeq-awq. Aerkhawf nawq-anr cawba naeqlaf-eu aqsurghaq la laer yawmuiq-aer yanoeq taq laer nga. Aerkhawf myaqmyaq tiqpav aqgeu jeq la aqduimaf tsawrhaq deuq dawrnaq-aer jav nga nae, dawrnaq-aer jav aqgeu jeq jav nga. Ngar aqsur sawr-anr bae cawba le laer jav nga lawr. Nar ngaq-anr maqcawba naeqlaf-eu lawr, cawba naeqlaf hmq-aq ngaer nga nae. Ghovshaw taef lawr, aqcawq nae ngaq-anr cawba naeqlaf hmq-aq ngaer nga. Aerkhawf maqcawba naeqlaf-eu tiqpov-aq noeqtaq nae jawr mae jeq. Dawrnaq-aer jav-eu, nuinoeq teughaq doer laer nga lawr, yawmuiq yawdoer teughaq dui ha 30 geuf nga aer ma. Jarlif heudeuq lafkhoer mawrlar nar, cawba tsawrhaq deuq-aq aqsur sawr-anr bae cawba le, aqyawfmaf maqpar noeqtaq nya nga khoer-aq, shir ngae keuvni Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv ngae keuvni aqyawfmaf maqpar noeqtaq nya siq, aqsur sawr-anr bae cawba le laer. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawfmaf cawba-euq jav-euq baqda mirnae. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, aqdui ha aqcawq-anr cawba ngaejawr, guiqguir taqjawr. Guiqguir maqjawr ni cawba nya nar cawba naeq-awr ir-eu. Ngaq nae cawba khoer aqsur ghaq-anr keuv-ir maqsiq. Nawr tiqbaq navnav, aqjox paq nga, ระดมทุน laer kur nga lawr, ระดมเงิน laer nga, pyurdamq taf uiq-eu jawr nga, ngar deuq deuq-eu cawba-aer ma laer ngae tiqjawr lawr. Bifnaeq-anr nae bi ir-awq lawr, khoerdeuq-anr mae. Aqdui ha yawqha cawba-aer baqda mirnae lawr, guiqlanq khoergar jav taef-a. Aqdui ha maqnoeq taq nya, ngaq nae damq-eu ngaq nae bif-eu khoer aqsur-anr keuv-ir-eu, aqdui ha maqsiq nya-awq ngir taef-a. Miqyaer siqnya-awr Miqyaer noeqmawr nae lor janr mae. Teumirnae Paqlav mirkhanq jawr tsawrhaq deuq maqaer, Kavli mirkhanq jawr tsawrhaq deuq maqaer, Lafbuiq mirkhanq jawr tsawrhaq deuq maqaer, aqyawf ha maf Taiq mirkhanq-anr pyurdamq damq anr le-eu, tiqkhof armyav 10 lam armyav 100 lam anr le nga Taiq mirkhanq-anr shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr cawba-eu, murcoeq aqnmr, saqlaq lof-aer jeq-euq 100 ghaq, saqlaq lof-aer lan-euq 100 ghaq dzaeq jeq nga, saqlaq lar khawf ni-a 100 ghaq dzaeq nga, aqkaq-anr cae daef-aer 200 300 ghaq cu cu jawr nga zaqdeuq-anr. 200 300 ghaq teu tiqkhof dovle ngae armyav lam nya zmq nga sharnoeq-eu shir nawr, yawteq 5 lam 6 lam mae zmq dur lawr. 5 lam 6 lam teu armyav 10 khof janr laf nga sharnoeq-eu shir nawr, teu aqdui ha siqnya-eu maqlan tir nyiq mq smr mq taef nga siq. Nawr Taiq mirkhanq lafkhoer artser artser mq jav-eu mae. Aryar aryar lam anr le. Paqlav tsawrhaq noeqtaq-eu mae laq, aqsur sawr-anr cawba laer maqnoeq taq nya. Aerkhawf Miqyaer noeqtaq nya-awr, tiqnan Miqyaer mirkhanq-anr keuvle ngaejawr, Miqyaer jeqbir bifnaeq laf mae. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq bif mawf mir-a. Aqdui ha aqcawq-anr cawba ngae-aq taqgui, taqgui de. Guiqguir taqjawr lawr, guiqguir taqjawr. Cawba naeq-awq, cawba naeq-awq. Aerkhawf aqcawq aqgeu ghaq nga aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu, guiqtsaq tsov taq-awq nar nymr pov-a. Guiqtsaq tsov taq. Heughaq ngaq-anr cawba naeqlaf, heughaq ngaq-anr cawba naeqlaf mae. Heu ngae yaq ma ngar lof shaq ngae-eu jeq cawba naeq-aq mae laer guiqguir jawr. Ngaq-anr jir ni laqkhaq yawduir ma-aer caer lar nya. Laqkhaq yawduir ma-aer caer lar nya. Tiqnan ngar Ciqmaq mae irkaq-awr nae dzeurlaf ngae-awq, ja dzeur-eu maqsiq, maqja dzeur-eu maqsiq. Ngar Ciqmaq irkaq nae saqlaq deuq mirkhanq, Taiq mirkhanq-anr saqlaq deuq lawr, สภาคริสตจักร laer kur nga lawr, Taiq mirkhanq lafkhoer Presbyterian tsawrmawq tsawrkhav armaf lafkhoer-awr nae lawr, 200 300 ghaq 400 ghaq laer, teubya taef mq ngar arpar ghaq dawqpae nga lawr. Ciqmaq ir-awr nae heujeq lawr, Jarlif dzaw-ir le. Aqyawfmaf saqlaq tiq khof tiqpov pov laer bawqdzaq jav lawr, ghaqnaq naq-eu lafkhoer laer nar Jarlif dzaw jav laf. Heugar irkaq-awr nae ngar, heugar oekaq taq-aer nae jeqjanr jawr ma de laer Facebook bae bofdav naeq nya lawr. Ngar siqnya-eu bawgawq tiq ghaq naqga ngae laf. Or saqlar-or, or aqdov saqlar-or, nawr Ciqmaq-aer oekaq laer taq ngar sheuqlaq lar ma de. Ngaq nymr mae irkeuv naeq-aq sher lawr. Nar aqjeq dzaq mawf nya laer khawf ni-aq, ngar sheuq nae dzaq-ir ma. Nymrcif teugar nawqha nae bawqdzaq gar teugar taq dzaq laer lawr. Ngar sheuq nae ngar dzaq-ir ma laer dawq ngar haw taq par dzaq laer-euq laer, Jarlif maqdzaw ni irdov nya mae lor laer par narhaq-a siq. Khoerngae yamq-anr irdov nya mae laer taq baqda mirnae khoerngae nan lar laer sheuq nae ir mae. Sheuq can nae aqyawf ja naeqlaf. Or saqlar-or, nawr siqnya ma laf laer dzeurlar ngae ngar khoerbav ma mirkhanq-anr nae-euq teugar Taiq mirkhanq-anr Jarlif dzaw le laer canluf ngae tiqjawr, nawr ngaq-anr bae tiqpov tawq laf lar de laer nga lawr. Khoerbav maeqsa nae tawq-ir nae caesaef bae irkeuv-eu khoer ma. Ngar maqnoeq taq nya, aqsur surghaq nae, aqsur surghaq-anr cawba le lawr. Aerkhawf aqyawf noeqtaq nya nga. Haeq tov ghaq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le lawr. Aqsurghaq aqdui ha-anr cawba naeqlaf nga laer noeqtaq-awq. Aerkhawf aqdui nae aqcawq-anr cawba laer teu-aq taqnoeq taq. Tov-aer ghae gar aer keuv mae. Nuima keuv-awr nae cawba-eu gar aer keuv mae. Aerkhawf ni-aq tsawrhaq tiq ghaq navnav nar dawr naq-aer jav nga. Dawr naq-aer jav nga. Aqcawq nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf aqjeq jeq jav la laer maqnoeq taq nga. Aerkhawf maqcawba naeqlaf-eu khoerpov heughaq mae ngaq-anr maqcawba naeqlaf-eu laer, shawr taef lawr. Maqcawba naeqlaf heupov teughaq mae laer noeqtaq-anr nae jawr-eu nga de. Teu nar dawr naq-aer ghae garkawv pyeuf nga lawr. Aqdui ha maqya janr-eu. Jaceuq sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 25. Jaceuq sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 25 lafkhoer laer boftaq mae. Ngaq-euq tiqzir daefmawf laf-eu tsawrmuiq-anr Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeq-eu maqya mawr-aer, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq hawqshar shar-eu maqmawr haw-a. Ngar iqnan-aq, tsawrmawq daefmawf laf-eu mir-a. Tsawrmawq daefmawf laf dzeur ma, tsawrmawq mawqlar-euq keuvlar ma. Aerkhawf ni dzeurlar ngae-aq zaqguq guq-ur daef ma. Aerkhawf nymr-aq ngaq-anr ngar-aq tsawrmawq mawqlar dzeur-eu mir-a laer nga. Nar aqgeu jeq laer par aertaq nar, aqjeq laer par aertaq, Miqyaer nae tsawrmuiq tsawrhaq deuq aqcawq bae nuima muiqmuiq-aer, aqcawq bae bifbif-aer, aqcawq bae damqdamq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq-eu zaqdeuq uvdeuq lawr, zaqdeuq uvdeuq maqngeur nar tsawrmuiq khoerghaq-anr khawf ni-aq Miqyaer nae byaer-awr, Miqyaer nae byaer-eu baqda mirnae, tsawrmuiq khoerghaq-euq zaqdeuq uvdeuq jir ni hawq shar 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 can gar keuv-eu ngar maqmawr haw-aq laer, jaceuq sanqbof bof-eu ghaq teujeq-aer boftaq mae de. Nar yawnyir 26 lafkhoer par gui ghae taq nar, aqyawf tsawrmuiq teughaq aqjeq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq dawr bif nga laer ngeur nar, aqyawf bif ngae tiqjawr ด้วยใจกว้างขวาง แจกจ่ายด้วยใจกว้างขวาง แล้วก็ให้ยืมเสมอ laer boftaq nga. ลูกหลานของเขาก็ได้รับพร Aqcawq bae nuima dzeurlov ni aqcawq bae bifnaeq damqnaeq cawba naeq-eu jav-awr nae, nar aqcawq-anr bae ngaq lar shar ngaq shar parlar ngae tiqjawr laqkhaq tiq caer ngaq naeq parnaeq-eu baqda mirnae mae laer. Teumirnae Miqyaer aqyawf-anr bae guiqlanq yawdzanr bifnaeq mae jeq, zaqdeuq uvdeuq-anr keuvni bifnaeq mae laer nga. Teu nar Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer marjawv ni teujeq-aer boftaq mae. Kalizaq-eu dardzaq, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, Kalizaq-eu mrjeq mrkawv-anr tafler nar, aqjox yapyeuf nga laer ngeur nar, aqcawq bae cawba-eu, aqcawq bae bif-eu, aqcawq bae damq-eu teu, nawr nuima keuv-eu lafkhoer khoerjeq heujeq laer jeq janr nya, khoerjeq yaghae nya laer aer aer maqjawr ni ya cawba mae laer nga. Tiqghaq tiqnav teu ngaq-anr khawf ni-aq heulof daeqdzaq haw nar-awq tsaq-eu maqtsaq dur lawr ler. Heulof daeqdzaq nar jir ni aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq-anr myavnav-eu lafkhoer ngaeq nga laer khawf par noeq dur lawr. Aqjeq laer nga laer ngeur nar, maerbyav daq-eu cawba, aqcawq-anr bae cawba navmaqtser daq dzae-eu tsawrhaq jawr mae. Maqshawr taef lawr, maerbyav daq-eu, dawqdae gha-eu can-eu, dawqdae gha-eu can byawq gha mov-eu gar, dzaqbyawq dawrbyawq-aer byawq-aer can-anr yaer-eu khoer, nawr uqduq tanqnymr damq ler-eu myav maqtser, lavdzae laejae can-eu mae. Maermaqlar jawrgar dawqdae gha-eu, damaqlar jawrgar dawqdae gha-eu, nawr Miqyaer-euq gar mr gar gawf ler-eu myav maqtser zmq dzae bidzae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aqjeq gardanr tsoeq-a, aqjeq guiqlanq pyeuflar, iqbax par naq dzaelar-anr siq. Jarlif heudeuq lafkhoer heuzir khawfni guiqlanq za-awr, aqduimaf oeqpaq oeqmar keuvni guiqlanq za-eu taef-aer maqngeur. Aqkar karzir aqdui ha Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ngae tiqjawr jir ni guiqlanq zani gharduq Miqyaer-euq garkanr tov-aer panmaeq naeqlaf jav mae. Nuima keuv lafkhoer damqnaeq-awq, nuima keuv lafkhoer bifnaeq-awq, nuima keuv lafkhoer cawba naeq-awq. Ngeur dzaeq ngaq lar-eu tsawrhaq-anr khawfni-aq ma, maqbyaer ni khawfni-aq, nawr ngaq naeq parnaeq-awq laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer boftaq mae. Aqjeq mirnae nga, jaceuq sanqbof lafkhoer nar, Miqyaer nae byaerdzae-euq tsawrhaq maqya mawr haw-aq jeq. Tov-aer nuima muiqmuiq-aer daef tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae byaerdzae-euq maqya mawr haw-aq. Khoer taef-aer maqngeur-eu, tsawrmuiq teughaq-euq zaqdeuq uvdeuq jir ni hawq shar shar-eu tiv-anr keuvni shaq-aer shaq-aer shar shar shaq-eu maqya mawr-aq laer nga. Aermawf deuq siq nar beu, smrmuiq muiqmuiq daef aqya mawr nga nae hawq shar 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 daef maqya mawr-eu baqda mirnae lawr, guiqlanq yawdzanr tov-aer za mae laer ghaq bif ma de. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 28. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 28 laer boftaq mae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nymq-mr bifnya-eu jeq nishawq laqle-awq laer aernaeq-awr, arnan taq tae jiv nae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq aermawf nar aqduimaf jawrgar lar nae, ngar tiqpov zmq loq nya, ngar tiqpov ngaq-anr bae tiqpov ngaq naeq-aq sher, ngaq-anr bae tiqpov cawba naeq-aq sher, ngaq naeq parnaeq laf-aer teu nar beu pyurshuir taef-aer maqngeur nga lawr ler. Tiqpov tiqnav tsaeqma purlaf ngaq lar nya mae-awr, micaer purlaf deuvhaq purlaf khawf ni ngaq lar nya mae laer aqduimaf kaq lawr, shar ngaq shar par lar ngae pyurshuir taef-aer shar ngaq shar par gar keuv maqngeur-a de lawr. Aqduimaf nuima keuv-awr nae ya cawba naeq mae laer boftaq nga heugar nar. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer dawq taq-eu dawq nae ngar gui ma de. อย่าพูดกับเพื่อนบ้านของเจ้าว่า Nawr nawq-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq deuq nae, nawq-euq cawqdeuq nae tov-aer taqngaeq. Aqjeq laer taqngaeq laer nga nar, ไปเถอะ และกลับมาอีก Ghof-ir-awr nae nishawq ghoflar-awq, nishawq par ghoflar-awq, ฉันจะให้ Ghof-ir-awq, iqnan-aq ghof-ir-awq, nar nishawq lar nar ngar nawq-anr bae bifnaeq ma laer taq aer jeq tov-aer taqngaeq laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ในเมื่อเจ้ามีให้อยู่แล้ว Aqjeq baqda mirnae nga laer nar heugar nymq-mr nae nawr bifnya-eu jav-eu baqda mirnae, nishawq bif ma laer zmq naq zmq naq taqjawr. Aqkar dawq nar, arnan taq tae jiv laer nga lawr, arnan taqpar tae jiv. Zmq naq zmq naq-aer nishawq bif ma de laer taq tae jiv jeq, arnan taq tae jiv. Iqnan nae ngaq lar-euq lof-aer, iqnan nae shar lar lof-aer, iqnan nae bif-eu bif ghof-ir-awq. Tiqghaq tiqnav teu ngaq-anr khawf ni-aq zanqler paq ghae mya lawr. Cawba nya-eu jeq jav ngae, cawba nya ngae, maqcawba naeq-aer, tiqghaq tiqnav nar, heugar Jarlif lafkhoer nar, arnan taq tae jiv laer boftaq nga. Aqcawq dawq nar nishawq laflar-awr laer aer-eu nga lawr. Aqkar dawq nyir nishawq laer-anr mae laq? Yawqha guidzanr nae yawqha tov par ghae nya lawr-eu. Aqkar dawq nishawq aer nga de. Nishawq lafle-awq laer aernaeq-awr arnan taq tae jiv nae jeq. Arnan taq tae jiv nae. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni teujeq-aer boftaq nga. Tiqghaq tiqnav, iqnan-aq, maqcawba nya nya. Jeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, ngar jir shaq ma nawq lof-aer, kawqviq nargawr aryamq jav-eu baqda mirnae yawqghaq lar-eu shaq ngar, maqcawba laer aer mae. Jav mae-aq nar cawba nya paq-aer ghae-eu, cawba nya paq-aer ghae-eu jav mae. aqcawq shaqlar-eu aer teu nar yawduir ma-aer shaqzanq naq mae de lawr. Surdui-awr nae maqngeur nar aqdui ha-anr bae cawba naeq-a sher laer maqaer lar-eu nga. Nawr hawr nae ngar aqcawq nae bi cawba mawf nar, aqjox ghae le. Pyur jav khawf ni-aq pyur par shar par-aer maqsiq laq. Dzaq-eu jav khawf ni-aq dzaq-eu jeq bifnaeq laf sher laer shar-aer maqlor. Surdui, surdui laer mae laq ka dawq jeq-a. Surdui-a laq surdui-a laq. Surdui dui-eu lawr, surdui laer nga taq dawq nar sur-aer nar beu surdui laer nga nae lawr. Li-ir-euq, li-ir-euq dui-ir-euq laer maqngeur nar aqduimaf nar aqcawq-anr bae cawba naeq-a sher laer maqshar-ir nga. Ngeur mae laq. Hawq maeq maeq-eu jir ni maeq saef lar-awr yawmyaq nan dzanq-anr maqdzanq taeq coer maqngeur nar aqdui ha cawba naeq-a sher laer maqaer nga. Maqngeur nar khawf ni yawqha-euq zaq shaq-eu zanq-eu lawr maqya dzaq tiqbyawr maqya dzaq nyiq byawr keuvlar-awr nae sawr mr saq-awr cawba naeq-a sher laer shar-ir nga. Surdui-eu, surdui-eu maqkeuv lar-eu lof-aq aqdui ha aqcawq-anr maqshar, maqshar, cawba naeq-a sher laer maqaer naeq-ir nga. Teubaqda mirnae aqcawq aqdui ha-anr bae cawba naeq-a sher laer shar le ngae jawr cawba naeq-awq laer ngeur nga. Ngeur dzaeq tiqjeq navnav ngaq-euq zmq-eu laer aer teu nar ngeur dzaeq lawr le. Tiqjeq navnav ngaq ma zmq ma, ngaq naeqlaf par naeqlaf laer aer nar ngeur dzaeq iqnan nae shar ngaq shar par nar iqnan nae bifnaeq-awq jer. Aqjeq baqda mirnae nga iqnan aqdui ha javluf-eu baqda mirnae maqjav nar beu maqaer nya nga nar lawr, maqjav nar beu maqaer nya nga lawr. Nar tiqghaq navnav teu yaqkhaer yaq-anr nae bi can paq-aer gha mae le lawr. Jav mae laer siqnya baqda mirnae shar ngaq shar par-aer ngaejawr maqanr laer teu, nawr maqanr-aer lawr zirga ni maqanr ni can-awq laer yaqkhaer yaq-anr nae can paq-aer lawr. Aer tov beu maqya-aer nga nae cawba naeq le sher laer shar-aer gar maqcawba naeq-a nga-aer yaqkhaer par yaq caw nar maqmuiq-eu beu lawr le. Cawba naeqlaf-awq aqyawf nav jav, maqcawba naeqlaf-awq aqyawf nav jav ngar khoer-aq laer-awr taef ngar nae teu lawr ngaq-euq aerlof-aer lawr laer-awr taef aqyawf baoq jav ngar nae aqyawf myawq baqda mirnae lawr aqdui myawq maqngeur beu nae aqyawfmaf cawba naeqlaf mawf maqcawba naeqlaf mawf ni-aq aqyawf ha mae yataq ngar lawr. Aerkhawf aqdui ha ma aqcawq mae cawba naeq-a sher laer shar-ir ngae jawr nuima bimuiq naeqlaf gharduq shar-ir-eu baqda mirnae nuima maqmuiq naeqlaf-awq aqyawf ha nae jav nga de. Aerkhawf ni-aq Kalizaq deuq gharduq lawr nar nawr nuima maqmuiq naeq-aer maqghae nya laer nga. Khoerjeq heujeq ghae nya laer khoerjeq jeq mir nya nya laer daeqlaef taeqlaef-aer taqdzawr taqjawr laer nga. Dzmq naq dzmq naq-aer taqjawr cawba nya ngae keuv-aq cawba naeq-awq. Miqyaer-euq sanqbof khoer marjawv ni teujeq-aer boftaq mae. Lurkaf yawhuiq 14 yawnyir 12. Lurkaf sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer laer boftaq mae. Aqyawf-anr kur-awr hawqbyawr lawr-eu nymrsanr ghaq-anr, nymrsanr ghaq-anr khawf Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr hawqbyawr lawr ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur. Aqyawfmaf-anr kur nar, aqyawfmaf khawf nawq-anr par kur pov-awr, nawq nae janrnaeq-eu lof-aer nawq-anr guiqlanq par janr khof naeqlaf taef-a. Taq-euq sanqbof lafkhoer nae hawr nae aqkaq dawq nar marjawv ni dawqtsuif aqyawf tiqkawv lof-aer jav mir-a. Yawduir ma-aer lavtsaq taq mir-a. Yeqsur Kali aer-eu, aqdui heu nar beu, tiqpov tiqnav Yeqsur jir ni-euq zanqlar paq-aer tiqjeq navnav tov-aer tiqjeq ngaeq nya nga lawr. Yeqsur-anr tsawrtaer dov-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, Yeqsur nar guiqlanq dawqmaeq-eu yawcar, Miqyaer-euq baoq zmq lafkhoer aqyawf yawnya yawcar baqda mirnae, Miqyaer nae baoq zmq, Miqyaer nae bif-eu baoq aqyawf anr nae aqyawf Miqyaer-eu gar yawshuif dawrdawr-aer gar mrcan-eu baqda mirnae, tiqnan smrmuiq smrbaw tiq ghaq aqyawf zaqlanr yawqghaq navluf-anr kur-awr lawr hawqbyawr lawrnaeq nga. Nar hawqbyawr lawrnaeq ngae tiqjawr Yeqsur jir mawr nga. Heugar jawrluf teudaef nar, hawqbyawr lawrnaeq laf-eu teughaq-euq smrmuiq smrbaw teughaq-euq aqyuif aqnyir nymr kaq taf-eu tsawrhaq deuq taef nga laer lawr. Aerkhawf ni-aq maqmawr-aq geujeq nga laer ngeur nar, shaq-eu zanq-eu irtaw, irshaq irtaw tsawrhaq deuq shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq maqmawr nga. Yawqghaq navluf smrmuiq smrbaw deuq taef-aer mawr nae, hawqdzaq dzaq-ar jawr nga nae, heuzir yamq mae, sawrkeuv nar beu lawr, maeqtsoeq yawpoeq arpar par poeq-eu dm-awr nae, lawr kawqlanr bae arcav yawmuiq-aer paftawf-awr yawqhar yawq paf saef meuq de, nerka laer kur nga lawr, kawqlanr paf-eu jeq saqpar-eu nae lawr yawmuiq-aer paf-awr maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-awr, arlawr naqbawr naqyaw yawpoeq shuir lawr dan yawmuiq-aer dan lawr lafbaeq yawpoeq taef-aer shuir taef-aer ma lof-aer can-awr nae lawr heulof can tsawrhaq deuq nga nae, naqgaq jir ni arlawr khar poeq poeq poeq-eu oeqmuiq ngaqmuiq dawqpae poeq-eu lof-aer lo jir ni lawr arlam arlam dzaeqni poeq-eu lof tae uiq taq-awr nae lof jawr-eu arbar mawrlar taef lawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq deuq taef-aer khoerngae zir-anr smrmuiq smrbaw deuq taef-aer kur uiq-awr nae, hawqbyawr lawr Yeqsur Kali-anr kur-awr nae hawqjawq bijawq taflar-euq, hawqdzaq dzaq-awr nae Yeqsur Kali aernaeq nga yawsanr ghaq bae, nawr hawqbyawr lawr ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw-or nya taf nar laer aer jeq nga nae maqngeur nar khawf ni-aq, nawr hawqbyawr ya lawr ngae tiqjawr, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq maernmr cawqdeuq laer jeq-aer jeq-aer taq gar aqsur smr-a lawr. Nawr hawqbyawr lawr ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu, nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga, nawr tov-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr kur nar, aqkar maeqhu paw nawq-anr jir kur-eu nae, nawq nae khoerdeuq-anr lef naeq lof-aer khoerdeuq jir ni nawq-anr lef khof naeqlaf-eu baw mae laer nga. Tov-aer ngeur nar, nawq nae guiqlanq janr ma laer khoer aqcawq nawq-anr bae guiqlanq janrkhof lar-euq baqda mirnae, guiqlanq jav mae-aq nar, guiqlanq-aq jir-eu nga laer aertaq-euq mae. Guiqlanq za mawf nar, Yeqsur Kali heugar nae maeqhu maeqnan laer guiqtsaf haw nar aqdui-anr siqlar mae de. Guiqlanq za mawf nar, nawq-anr maqle khofnaeq laf nya-eu tsawrhaq, irshaqzaq deuq, aqcawq nae sawr dzae taq-euq tsawrcawv laer ghae-eu deuq, aqcawq cawq maqcawq nanrni nov dzae taq-euq murcoeq aqnmr miqcoeq miqma shaq-eu zanq tsawrhaq deuq-anr bae kur-awr nae hawqbyawr lawrnaeq-awq. Tov-aer janrnaeq nar, aqyawfmaf nawq-anr guiqlanq maqjanr khofnaeq laf nya baqda mirnae, nawq-euq guiqlanq teu mqtav mirkhanq-anr jav mae. Kalizaq deuq-or, aqdui ha cawba ngae tiqjawr, cawba khofnaeq laf nya tsawrhaq-anr dae cawba ma laq? Bifnaeq laf sher, shaqnya zanqnya laer aernae aqdui ha cawba-eu hawr nae, ngaq naeq laf sher, par naeq laf sher laer aer-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui ha cawba-eu, aqgeu ghaq-anr cawba dzaeq le dui ha. Bifkhof nya-eu tsawrhaq deuq-anr cawba-eu khoerdeuq-anr taef-aer cawba-eu ba jawr nar, guiqlanq aqgeu jeq za-eu, guiqlanq jeq za-eu. Nawq-anr bae cawba khofnaeq laf nya tsawrhaq-anr taef nawr janrjan jawr nar, Yeqsur Kali-aq teujeq-aer maeqnaeq laf mawf mae. Teumirnae Kalizaq-aq aqcawq-anr bae cawba laer ngae tiqjawr, khoerjeq heujeq laer daeqlaeq daeqlaeq-aer, khoerjeq heujeq laer aer-aer dzmr naq dzmr naq-aer maqya jawr-a laer Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer marjawv ni tov boftaq nga laer ma de. 108 ghaq, Facebook paw 108 ghaq, nar YouTube paw nar 17 ghaq, 17 ghaq iqnan nar, ngaq nae yamawr nar myaq dzaeqdzaeq pov ngar de Facebook paw nar, YouTube paw nar lawr laqkhaq yadui ma-aer caer laer mya. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 16. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 16 30 peu dzaeq-ir nga. Teumirnae kuqbyanq jir guilar mya ngaq-anr tiqghaq siq le. Jaev ardeuv arcuiv nyiq deuv smq deuv gui nar saqler nga. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 16 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Yawmuiq jeq hawr-eu tiq ghaq tirghaq cawba naeq-eu, yawmuiq jeq hawr-eu tiq ghaq tirghaq cawba ngaeqghae-eu jeq-anr maqngaer ni mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lawr-eu shaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nar marjawv ni boftaq-euq mir-a. Taqdawq nar ธรรมะที่ จงอย่าละเลยที่จะกระทำการดี จงแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน เพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า Jarlif lafkhoer heujeq-aer marjawv ni boftaq-euq mae. Nawr lafkhoer jav-eu khoer yawmuiq jeq mr-eu lawr, yawmuiq jeq mr-eu taqbyaer, yawmuiq jeq mr-eu taqngaer. Yawqha-euq ข้าวของ laer nga lawr, dzaqjeq dawrjeq jav nar khawf ni-aq tiq ghaq tirghaq bifnaeq birnaeq-awq. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf nae yawmuiq jeq cawba naeq khoer-aq, taqdawq nar เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย Miqyaer nuikhanr shir-eu lawr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga lar. Aqduimaf-eu aqkaq dawq jir ni lawr-eu shaer-eu jeq pyeuf mae laer nga de. Aqduimaf nae tiq ghaq tirghaq cawba naeq khoer, Miqyaer-euq maeqshi le-awr nae lawr-eu damqnaeq ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf uqduq tanqnymr le nar, dawqcar damq-eu jav ngar mae laq? Hawr nae aqjeq damq jav siq nar, aqjeq damq jav siq, pyur daq damq-eu jav. Kalizaq lafkhoer nae damq-eu aernar, myaqmyaq tiqpav teu nyiq jeq siqnya-eu taef nga. Dawqcar damq ler-eu, pyur damq damq ler-eu, damq-eu aerkeuv nar teu nyiq jeq siqnya taef nga. Aqduimaf-euq Kalizaq myaqmyaq tiqpav de, yawqjeq yawq maqsiq nya nga laer aer maqngeur. Lawr myaqmyaq tiqpav teu nyiq jeq maqngeur nar maqsiq nya nga. Jarlif heudeuq lafkhoer jir ni, aqcawq-anr cawba-eu jir ni, uqduq tanqnymr le dav-awr nae damq ler-eu lof-aer, tiqkawv lof-aer sawr mae laer nga Miqyaer aqdui-anr de. Aqduimaf dawqcar damq naeq ler-eu lof-aer, Miqyaer nuikhanr shir-awr hageuf-eu lof-aer, aqduimaf aqcawq-anr cawba jir ni damq-eu jeq pyeuf mae laer nga. Damq-eu jeq pyeuf. Cawba khofnaeq laf gar dawq nar damq jeq maqpar pyeuf nga nae, cawba khofnaeq laf gar maqnoeq ni, maqnoeq mawr ni, cawba dov ghae, ngaer byov ghae, cawba-awr nae ngaer byov ghae nar, Miqyaer-anr bae damq ler gar dur mae. Aqjeq baqda mirnae nga, aqduimaf uqduq tanqnymr ir-awr nae pyur damq dawv ler khoer aqduimaf maqnoeq taq nga. Noeqtaq lor nmr ma. Ngaq-anr beu jeq maqnoeq taq nya-iq lawr. Aqgeu jawr bae aqgeu jeq armyav jeq aqjox-eu damq la laer ma. Dzeurlaf ngae bala tiqsiq lafkhoer armyav baf damq dov-awr, dzeurlaf ngae tiq khof khof lan khoer armyav baf damq dov-aq laer mqpar noeq taq nya mir-a. Aqjeq baqda mirnae nga teu-aq damq-eu aer baqda mirnae aqduimaf maqnoeq taq, maqnoeq nga. Nar aqduimaf heulof ghae garkawv siqnya mawf nar, ghof khof-ir-awr nae zanqler-eu tserbymr tiqbymr garkawv-anr haw-aer sher. Aqyawfmaf nuima shawrjaev ni damq-eu tsawrhaq deuq nar, tserbymr tiqbymr teu ur tiq khof dui myav myav-aer damq dov nya laq laer yawqha yawqha zanqler-eu jav nga. Aqjeq baqda mirnae nga, damq-eu tsawrhaq deuq maqnoeq taq-eu baqda mirnae, aerkhawf ni yawmuiq-aer sawr naeq nar lawr, ur teu myav myav le lawr ngaq-iq, ngaq nuima beu teu nar nar-aer muiq muiq jav lawr ngaq laer siqler mae jeq. Aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-awr nae aqdui ha geufle kar beu de. Teughaq beu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqghae maqghae ni daef mae noeq-aq, ur aqjeq nar nar-aer damq damq-aer aqjeq nar nar mr jawr-aq jeq laer lawr. Haer ghaq beu mirtsaq khoertav smrmuiq smrbo bawbaw daef mae noeq-aq, aer-ir circir taef-aer ngaq myav maqdamq lawr ngaq-iq. Khoerngae nan siqler taef-a mqtav mirkhanq le ngae, nawr aqjox-aer pyeufle. Yawqha-anr geur-eu arduq-anr tiv nae aqdui ha damq ma lor. Bawleq bawleq laer teudeuq ngar dzaeq tiqpov nar, tsawqtsi-eu khawf-aer tsi-euq par jawr nga siq lawr. Tiqghaq navnav irshaq shaq-eu laer nar, smrmuiq yawduirma-aer muiq-eu khawf ni jawr mae. Teubaqda mirnae, nuima muiq-eu maqmuiq-eu taq, nawr smrmuiq muiq-eu hawr nae irshaq shaq gar nae maqir-a lawr. Nuima muiq-eu maqmuiq-eu taq, bar lafkhoer paw nae Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, Miqyaer lafkhoer daef-eu, Miqyaer lafkhoer Miqyaer-eu zanrdawq-anr jan-eu maqjan-eu, mrcaw maqmrcaw-eu khoergar nae ir-eu mae de. Tov durni lawr, tiqghaq navnav smrmuiq smrbaw deuq, tsawrshir yawkhav tsir nga laer nar, yawqghaq navluf tsir nga laer paraer gar dur mae de. Maqngeur-a lawr, smrmuiq smrbaw mirtsaq khoertav nawr, Bill Gates laer kur tiqghaq-anr haw-aer sher nawr, smrmuiq smrbaw tiqghaq nymr-aq, mirtsaq khoertav nae naqba ngaq laer gar ka le nga lawr. Smrmuiq arnavni muiq nga. Yawqha tiqkhof teu aryar lam arpar lam, taq pyur nae sawrlar dzaeq arpar arpar lam, aqyawf pyur bafdov nae, Africa mirkhanq-anr cawba laf, Asia mirkhanq-anr nae yawmyaq cawba nga lawr. Aqyawfmaf pyur nae tov-aer cawba jav. สหประชาชาติ, United Nation teudeuq-anr mae. Armaf teugar dawv-awr nae teudeuq gar bimr ni gharduq lawr, shaq-eu zanq tsawrhaq deuq-anr bi cawba nae gharduq armyavni janr nga. Yawfmaf pyurshuir, pyurshuir damq smrmuiq smrbaw deuq nae janr-eu le. Jarlif deuq lafkhoer nar, aqjeq jeq-anr mae, Miqyaer mawf nga laer ngeur nar, aqduimaf nae yawmuiq jeq mr-eu jeq, aqduimaf nae jav-eu jeq tiq ghaq tirghaq bibir-aer, iqnan heughaq shaqlar nga laer heughaq-anr cawba, nawq ni shawr paeq aqdui ha shaqlar-eu aqcawq siqnya baqda mirnae aqcawq aqdui ha-anr cawba naeqlaf-eu tiq ghaq tirghaq cawba khof laer janr teu nar, Miqyaer mae lawr-eu jeq, Miqyaer mae damq naeq-eu jeq lof dur mae laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer marjawv ni boftaq mae de. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 27. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 27. Aqda Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-awr marjawv ni ghae-eu uqduq tanq-eu zanr sanrkhof-aq, murcoeq aqnmr deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq shaqgar zanqgar cawba naeq-awr, mirtsaq shiqshaq jir-euq nuikhanr nae maqbi lavjawf ni yawqhar yawqha yanr-awr daef-eu jeq pyeuf-eu mae. ธรรมะที่บริสุทธิ์ shawrjaev ni marjawv ni ghae-eu uqduq tanq-eu zanr-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, tif, murcoeq aqnmr-anr cawba-eu, nyiq, miqcoeq miqma-anr cawba-eu, smr, yawqha-euq zir teu mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv nae jawflar paq-aer ghae, aqdui ha-anr maqbi jawflar ni shawrjaev ni lavsav nya-eu teu pyeuf mae laer nga. Shawrjaev ni ghae marjawv ni ghae-eu uqduq tanq-eu zanr pyeuf-eu. Tiqghaq tiqnav nar, Miqyaer nae aertaq-euq heu smr jeq maqmr ni daef-eu aqjox-aer paq nga. Mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv maqbi jawflar ni shawrjaev ni ghae-awq, maqdaef ni lawr, lavjawf lavjawf-aer daef-eu. Miqcoeq miqma deuq-anr cawba-aer nar garmanr kaq, murcoeq aqnmr cawba-aer beur laer par-aer nar dzaeq garmanr par kaq dzaeq-eu, smr jeq-anr maqkeuv ler-eu, aqduimaf shawrjaev ni marjawv ni ghae-eu lawr, Miqyaer-euq uqduq tanq-eu zanr sanrkhof mr jawr ma lor. Tiqpov tiqnav uqduq tanqler ma laer uqduq tanq mr davler nae uqduq tanqler gar heugar-anr taef-aer noeqmawr nga lawr. การนมัสการ หรือว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ Miqyaer bae uqduq tanq-eu zanr aer keuv nar, Jarlif-eu deuq lafkhoer jir marjawv ni boftaq nga. Murcoeq aqnmr cawba-eu, miqcoeq miqma-anr cawba-eu, hawr nae mirkhanqzaq daefjeq daefkawv nae maqbi daef jawflar-eu yawqhar yawqha zir yawshawr shawr-aer daef daef-aer lavsav lavsav jawr-eu teujir ni Miqyaer-anr uqduq tanq-eu zanr tiqjeq pyeuf mae laer Jarlif-eu deuq lafkhoer maeqtaq-eu jav mae. Kalizaq deuq-awr, ngar nymrcif ngaeqlar mawf-eu deuq nar aqcawq-anr bae cawba-eu, shar ngaq shar parlar tsawrhaq deuq-anr maqaer, shaq-eu zanq tsawrhaq deuq-anr maqaer, cawba naeq-a sher laer ngar nae jawr yajanr naeq-eu yamr naeq-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-euq ma de. Teumirnae, nawr hawr nae ngar yasiq nya-eu, nawr hawr nae ngar aqduimaf nuima khoer yanoeq pov yanoeq par-eu jeq jav ngar nae maqgaq haw-euq nar, nymrcif Miqyaer-euq dawq teunav ni jav-euq baqda mirnae de. Shaq-eu zanq tsawrhaq deuq-anr cawba-eu taqbyaer, ngeur dzaeq shar ngaq shar parlar-eu tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-eu taqbyaer laer ma de. Shar ngaq shar parlar-eu tiqpov nuinav nar khawf ni-aq, heugar Aqkaqzaq-eu tsanq-anr, Aqkaqzaq-eu tsanq-anr jawrlar nae hawr ni siqlar nya ngaq-anr tiqdeuq nar, shaq nga zanq nga laer noeq-awr nae, pyur armuir baf, pyur arsaev baf laer cawba naeq-eu jav nga. Tiq khof dovle-awq maqsaq naeqlaf, nyiq khof dovle-awq maqsaq naeqlaf. Aqmyan saq naeq laer ghae le laer narhaq nae-aq pyur maqjav laer aer jawr nga lawr. Pyur maqjav laer aer gar nae aqjeq par janr-aer nga laer ngeur nar, arlawr lawrlof myawq khar poeq poeq poeq-eu zmq, dawqdae khar muiq muiq muiq-eu tsanr bae dawqdae gha gha-aer lawr, khar dzaq kuir paq-aer ghae-eu dzaq dzaq-aer can, lof khar muiq maqmuiq muiq-eu, khar muiq maqmuiq laer maqngeur-a nae, lof khar muiq muiq-eu zeur-awr nae par can nya-eu siq. Ngaq nae ngaq naeq-eu dzirdzov ngaq-anr bae dzirdzov dav-awr khawf ngaq navmaqtser daef per-eu laer laejae-eu. Aerkhawf ni-aq lawr, ngar-aq dzirdzov yawsanr, dzirdzov yawsanr laer mae aqjeq-aer kur-a. Taqdawq nar เจ้าหนี้ laer kur nga lawr. Ngaq-anr bae parlar-eu khoerghaq nar ลูกหนี้ laer kur nga lawr. Nar ngar-aq parnaeq-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae taqdawq nar เจ้าหนี้ laer kur nga. Nar aqjox-aer paq nga aqkaq dawq เจ้าหนี้ bae lawr, เจ้าหนี้ bae jeq-aer kur-a. Dzirdzov yawsanr-a laq, aqjox dzirdzov yawsanr nar mqpar tsaqler beu lawr, lof ghae. Ngaq naeq-eu aqcawq-anr bae ngaq naeq heughaq nar, pyur maqjav ni shaqlar-awr sharkhof mawf maqshar khof nya-aer tiqnan sar-iq siqnan shaqshaq jawr nga. Aerkhawf ngaq naeq ngaq naeq khoerghaq lawr nar lawr, arlov lof-awq khar poeq poeq poeq-eu zeur lawr. Dawqdae khar muiq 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 gar, ghaq-aer ghaq-aer can ngaq nae maeq irkeuv haw gar irkeuv irkeuv-aer par janr-a siq lawr. Tiqghaq navnav kawv par dae mae jir nae, bala tiqsiq-anr tiq muir nyiq muir-aer ghaq ni jir jir-aer lawr le. Dzirdzov yawsanr cav ni ghaq sharkhof mawf maqshar khof nya yawqdov doeq daef-aer can-eu baqda mirnae lawr. Hawlof ghae tsawrhaq yawmawr le nar jir ni yashar noeq ngar nae aqjeq janrpaq nga deuq laer lawr. Tiqjeq maqngar de. Tiqjeq maqngar. Hawlof ghae tsawrhaq puq le nar beu tiqjeq maqngar laer ya lawr. Ngar maqpar sharkhof ma de laer yasawr nga nae, maqpar sharkhof ma nawq-anr bae bifnaeq ma, nawq-anr bae damq maqnaeq ma laer yasawr naeq nga lawr. Nar beu aqduimaf uqduq maqpar nar nga nae ngeur mae laq. Teughaq ngaq-anr dav ngar yashar khof-a laer taef noeq noeq jawr nar, aqdui-aq ngaq shaqlar-eu lawr, aqdui-aq ngaq coeqlar-eu jeq jav, aqdui-anr bae deuqlar-eu jeq jav, aqjeq mirnae nga nar, aqyawf-anr bae myav cuiv nav mirnae, maeq juir juir-eu baqda mirnae lawr le. Aqyawf baqdaef jeq daef kawv ngae ni jawr. Aerkhawf Jarlif heudeuq lafkhoer nar, ngaq lar shar ngaq shar par lar tsawrhaq deuq-anr cawba-eu, nawr cawba nya-eu jeq nar cawba naeq-awq. Iqnan nae jav-eu baqda mirnae cawba naeq-awq laer marjawv ni boftaq nga le. Nar Yaqkov sanqbof lafkhoer nar, aqduimaf cawba-euq teu Miqyaer mae uqduq tanq-eu zanr marjawv ni ghae-eu tiqjeq pyeuf mae, zanrsanrkhof tiqjeq pyeuf mae laer aertaq nga. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15, 15 nae 16. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15-anr nae 16. YouTube paw jarni 21 ghaq-anr lar nga iqnan nar laqkhaq caer duidui mir-a de. YouTube paw hawlar-eu hawmyaq myaq dzaeqdzaeq-eu pov jeq ngar lawr nymrcif nar de. Lawr, nar Facebook paw nar 100 taf ngaq ghaq dzaelar taef nga de. Lawr 100 taf ngaq ghaq tiqjeq maqngar lawr. Hawlawr nyiq gar lof yawzur gawq nar khawf ni-aq 120-aq dzaeq jeq ngar-iq maqngar la, 120 ghaq dzaeq ngar. Laqkhaq caer mir-a. Uvlar uvlar-aer aqkaqzaq mawr dzoer duq pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq geugeu-aer, Miqyaer-euq sanqbof geugeu-aer, ghaq yurgeuf-eu aryamq tsaq-eu baqda mirnae tov-aer bi bilar mawf mir-a laer ma de. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15 nae 16 laer boftaq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq lafkhoer, khaqdzerzaq maqaer, zaqmiqzaq maqaer, tiqghaq na damq ghaq, dm ghaq dm lmr hawr-eu, tiqghaq na dm ghaq dm lmr hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr maqjav ni shaqluf-eu aer-awq. Nawmaf aqcawq-anr khar loq-eu jeq maqcawba naeq ni, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur, yawlmr lmr-aer jawr-awr tiqdaev dzaq-awr, tiqdaev dzaq-awr dawr-awq laer aernaeq nar, nawmaf aer-euq khoer aqjeq gardanr tsoeq ta. Heugar Jarlif lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav, dm ghaq dm lmr khawf ni-aq, maqya dm ghaq dm lmr ni shaq-eu lawr, heu tsanqgav yaq keuv-a nar beu siqnya ngar naeq lawr. Heulof ghae tsawrhaq-anr bae yamawr ngae tiqjawr, aqcawq aqdui-anr bae cawba naeq-aq sher laer aerlar ngae tiqjawr, maqcawba naeq ni, Miqyaer guiqlanq bifluf-ur de, yawlmr lmr-aer daef-ir jawr-ir-awr nae, tiqdaev yadzaq-awr tiqdaev yadawr luf-ur de laer guiqlanq bif-ir-awr nae taqbi ir jer. Nawq nae guiqlanq teunar ni bifsaef le khoer aqgeu jeq gardanr tsoeq ta laer narhaq nga. Nawq-anr bae sharlar-eu khoerghaq-anr bae aqgeu jeq gardanr tsoeq-a laer nga. Aqduimaf guiqlanq bifnaeq-eu khoer aqjeq gardanr tsoeq-a. Yaqkov sanqbof khoer aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf mawf nga. Nawr dawq ngaeq-eu teu gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr aer-aer guiqlanq arnavni bifnaeq-eu gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf gharduq nar, nymq nae yawqghaq gaq gaq-aer shaq beu nymq nae nawq maeqtsoeq nae tsanrlanr naeq-awq. Aqyawf hawq maeqmaeq-aer shaq beu nawq nymr jav-eu hawqbyawr teu tiqpov lawr naeq-awq laer Yaqkov lafkhoer, Yaqkov sanqbof lafkhoer teujeq-aer toeqmaeq naeqlaf mawf-eu mae. Or, yawqghaq gaq-aer shaq nga-iq, nar ngar nawq-anr guiqlanq shar caw naeq nya haeq bi lmr larni gharduq, hawq maeqmaeq-aer shaq nga-iq, iqnan nae of-ir-aq ngar nawq gharduq guiqlanq shar caw mae de, nawr bidzaq daef bidawr daef ni gharduq, aqjeq gardanr tsoeq aqyawf gharduq nawr guiqlanq navni bifnya-eu, Yaqkov sanqbof lafkhoer-a teujeq narhaq nga. Aermawf dawqtsuif nar, cawba nya-eu jeq nar nar, nymq nae aqyawfmaf loq-eu baqda mirnae cawba naeq-awq. Khoerjeq heujeq laer aer taqdawq nar beu kawr anr jav jav-aer, ngeur kaq-aer jav jav-aer lawr, tov-aer taqjanr tov-aer taqzmq naq zmq naq-aer, arnan taejeq taejeq-aer taqjawr laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer boftaq nga laer maeq-eu dawq pyeuf ma de. Nymrcif nar, ngaeqpaq-aer ghae maeqpaq-aer ghae garkawv lawr, ngaeqsaq ghaq jir nga. Tiq Facebook paw 114, nar YouTube paw 21 ghaq, or laqkhaq jawr duimar caer mir-a lawr, arsaq saqler keuvlar ngae hawr-eu anrlar khawf ni-a tiqjeq maqngar de. Ardanqbae nae hawpov-ir nya taef-a. Khoerba of khof-ir nae hawpov-ir de lawr, maeqnan hawpov-ir hawq geuf nya taef lawr. Gar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngaq-anr arsaq maqsaq maeqhu lawr, laf-aer laer bifnaeq-a le. Nar khoer taef-aer maqngeur lawr, teugar laf boftaq-eu YouTube paw ghae maqaer, Facebook paw cae dav-eu laq maqngeur nar khawf ni-a Facebook deuq jir ni Facebook paw cae ghae laq. Muiqdzaeq dzaeq nar yawqha-euq ngaq-euq teu cae laer boftaq gar, yawqha-euq กลุ่ม laer baw nga lawr, กลุ่ม heugawr bae cae dav ghae nar-anr dzaeq arlof mrpar muiqdzaeq-a siq lawr, กลุ่ม heugawr nar yawmyaq baqda mirnae lawr. Nar teu tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeufni ngar ngaeq heu aqduimaf gharduq guiqlanq tsoeq jeq pyeuf-awr guiqlanq pyeuf-awr, aqdui jir ni guiqlanq pyeuf-eu guiqlanq heu hmq lawr, aqduimaf cawq-awr bae cae ghae naeq-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Tov nar tiqghaq tirghaq guiqlanq za, tiqghaq tirghaq gar mr-eu baqda mirnae guiqlanq za mae de. Nymrcif nar ngaq-anr jir ni aqjeq ghae lar maqsiq nga, ngaq-euq teu lavsav-eu cuiv yawshaq nga lawr gar jir ni byaeq byaq tsir tsir laer can nar, ngaq-euq myavpyawq ngaq-euq heujeq jir ni uicuiv yawzanr zanr laer ghae nga lawr. Program ngar ngaq-euq มือถือ teu lawr teukuir ma update laer janr-eu taf nar cuiv maq lavsav muiq nya. Aerkhawf ni ngar tiqnan sar tiqnan ya dzaw ngar de. Nar iqnan nar muiq-eu laqkhaq caer tiqjeq nar heugar bofdav laf nya teu ghof khof lar dzeur nga. Nar baqlaqtav lawr, armyav ghaq anrlar laer mawrlar khoer jir ni nymr peuq-aq nymrcif hawr jawr siq siq ngar jir ni lawr, heugar khov tov ya tov-aer nga, khov tov tov-aer nar aqyawf yawf tov-aer caevdav lar nga lawr, aqyawf yawf mawr lar nga. 121 ghaq anrlar-awr, YouTube paw jir ni 19 ghaq. Heugar ya hawluf-eu yawqghaq nav khoertav de nymrcif ngar ngaeqlar-eu, ngaq-euq aryamq nar วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefyaef daefkawv, mirkhanqzaq daefyaef daefkawv, hawr nae Kalizaq daefyaef daefkawv maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav garkawv ngaeqluf ma. Nymrcif ngaeq-eu 36 deuv tiqdeuv aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, khoer heu laer daeqlaeq daeqlaeq-aer maqjawr ni, shar ngaq shar parlar-eu cawba naeq-aq sher laer sharlar ngae jawr, nawr cawba naeq-awq laer dzmrnaq dzmrnaq-aer maqjawr ni cawba naeq-awq laer aer garkawv-anr tafler nae ngaeqlar dzeur ma. Ya narhaq yawqghaq nav khoertav maqaer, Miqyaer aqduimaf-anr mae nuima-anr lawr, nuima-anr toeqciv ler-awr nae lawr, Miqyaer-euq gar yamr nyani gharduq, heuzir-eu gharduq taef-aer sharnoeq maqngeur. Aqkar karzir keuvni aqduimaf guiqlanq zanya ni gharduq lawr, Miqyaer-euq gar mr gar gawf ler-awq laer aer ma de. Cawba naeq-eu zanr mr-eu jeq maqaer lawr, tiq ghaq tirghaq cawba jeq maqaer teu-aq, maqnaq maqtsaev ler ni bi cawba mawf mir-a. Teumirnae Kalizaq-eu tsanq hawr nae Kalizaq maqngeur-eu tsanq teu lawr, daefjeq daefkawv teu yawduir ma-aer beugar-eu jeq garkawv bisiq mawf mir-a lawr, aqduimaf nae bidaef mawr naeq mawf mir-a laer khawf aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar dawqbae nae ya hawlar-euq arsaq saq ngae keuvni ya haw yawqghaq nav khoertav guiqlanq dzanr keuvle luf-ur de. Nar heugar nar nymrcif nar beu Christmas lar yamq lafkhoer lof-aer pyeuf-eu baqda mirnae lawr, heu yawbui 12 siq-eu bala-anr nar nar ma. Nar teumirnae uqcif yawqmir navluf khoer myawmyaw myawmyaw tsawq-eu lof-aer ya janr nga de. Myavnuiv byaf-aer nya laer-euq taq ghae lawr laer, heu yamq lafkhoer taef-aer heulof ya pyeuf mae lawr. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, yawqghaq nav khoertav jawrshar dov-eu jeq javluf-ur, yawqghaq nav khoertav haiq muir-eu nar-eu gawr-eu khawf bif nargawr nae yabuq yalaw yawr nae, lmrbo ni yawqha zawq nae yawqha yawmuiq-aer daefluf-ur laer guiqlanq bif lafkhoer arsaq gar saq ma de. Guiqlanq heu ma, bye bye ครับ.